Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, apa kabar? Semoga teman-teman hari ini dalam keadaan sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini anaknya Hapusya yang tinggal satu, tiba-tiba sakit, mengeluarkan cairan di mulut serta di hidung. Kalau kemarin belum ada ini, masih sakit seperti demam, terus dibawa ke dokter. Tapi ketika bangun pagi ini sudah mengeluarkan cairan. Ini obatnya dari dokter. Ini teman-teman, biar teman-teman lihat. Ini adalah obat Yusimok. Terus yang ini juga obatnya. Ini diminum 1 kapsul 1 hari. Dan yang terakhir ini 1/4 1 kali sehari. Sekian dulu video kami, nanti disambung lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.